ko e lotu leva ko Faifekau Lavinia Moa Tafolo, faifekau ʻo e Fakatuʻamelie ʻi he ikuna. Pea pehē foki e lea talitali ʻe ʻatu ia ʻe ʻAtu ʻAholelei Mafileʻo Tuipulotu, ko e Palesiteni ia Toʻu Ako Fakatuʻamelie ki he ikuna. Ko e fakamatala ngāue ʻe Mele Finehika Liku Manuokafoa, ko ia e tauhi paʻanga. Ko e tō ko ia e koloa ʻe Princess Sinaitakala Tuʻimatamōana Fanakavakilangi Tukuʻaho. Ko e Princess ko eni naʻa ne ngāue pē ia ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi he ngaahi taʻu kuo hili. Hiva fakafetaʻi ko e Fakatuʻamelie ki he ikuna, fānau ako tutuku Fakatuʻamelie ki he ikuna mei ʻAositelēlia. Pea mo e lotu fakatapui ko e Palesiteni Ako, Faifekau Toketā Siosi Ungatea Taunganui Fonua Kata, Palesiteni Ako ia. Fakataukei mo e fakaafe ki he fakaafa langilangi, ki he meʻa ʻaʻahi ko ia ki he loki komipiuta, ʻe fakahoko ia ʻe Mokosia mo e Teika Niupalavu Kātoa, Tokoni Palesiteni Toʻu Ako Fakatuʻamelie ki he ikuna. Pea pehē foki hono momoi ko ia e kī ʻo e loki komipiuta ki he ako lolotonga, Lātū Māvae ki he fakaafa langilangi ʻo kole ke ne fai ko ia ʻa e fakaafe fakalangilangi. Pea mo e momoi ko ia ʻo e kī ki hono fakaava mo hono huufi ko ia ʻo e loki komipiuta, kuo ʻosi maau ia ʻi he fungavaka ua ko ia ʻo e loki ako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea toki hoko atu pē ki he konga hono ua, ʻi he ʻaho ni pē, ko e ʻilo momoko. Pehē foki e ngaahi lea fakamālō, fakahoko ʻe he Puleako Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Sela Lupeongo Latailakepa, pea ko e Puleako ia Kolisi Kuini Sālote. Ko e himi tuku, ko e 477, ko Kefi Vakaʻuta, fakafofonga e Kolisi Tutuku ko Hauaiʻi. Pea Faifekau Mōsese Halaufia, faifekau foki ia e Kolisi Kuini Sālote, pea ko ia te ne toki fai ʻa e lotu tuku. Ko e ʻaho fakakoloa eni, teuteu ʻosi tuʻu laine e fānau ako ia ʻi he ʻapiako ʻAlu ke nau talitali foki ko ia ki he meʻa mai ko ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Lau ko e hā hoʻo vakai ki he ʻaho ni, mo e kau ako lolotonga mo e Kolisi Tutuku? Mālō ʻaupito, Sione. Hangē pē kuo fai hano toutou uekina pē ʻi he kātoanga ni. Mahino pē ko e kātoanga ʻo e fiefia, ko e kātoanga ʻo e maʻalali. Pea ko ia ia ʻoku lolotonga hoko he taimi ni. Hangē pē ko ia kapau ʻoku ʻi afe mai heʻetau Facebook mo ʻetau YouTube, meʻa mai pē ki he ʻata, ko e kau Kolisi Tutuku pē eni ʻoku nau ʻi heni, ko e fiefia, ko e fakaʻofoʻofa honau ngaahi teunga. Mahino pē ko e teunga ko e lanu pulū, lanu hinehina. Pea ʻoku toki teuteuʻi ai pē ongo lanu ko ia, lanu pulū, lanu hinehina. Pea ʻoku toe tuifio ki ai mo e ngaahi lanu kehe ia, ʻo hangē ko e lanu engeenga. Pea ʻoku ʻasi mo e lanu engeenga ʻi he tuifio ko ia, ʻa e ngaahi teunga ko ia ʻoku fakateunga ʻaki ʻa e houʻeiki e Kolisi Tutuku ʻoku nau kau he maʻalali ʻo e kātoanga ko ia ʻo e senituli. Nau ʻi heni fakataha pē foki he ngaahi tafaʻaki kehekehe, hangē ko e fakamafola ʻa e polokalama, ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ʻoku tau hokohoko atu ai, pea mahino pē ʻa e faingamālie ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Kae kehe, tau kei talitali pē, mahalo ko ha ngaahi momeniti mei heni, kuo meʻa mai e fakaafe fakalangilangi, pea ko eni kamata ia ʻo e polokalama ko eni ʻoku tau kau fakataha he langilangi ai ʻi he houa fakakoloa ko eni ʻo e kātoanga ko ia ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Toki hangē ko ʻeku lave, toki kamata foki e polokalama kātoanga ia, ka ko ʻetau lau ko ē ki he polokalama e kātoanga, kuo ʻosi kamata ia. Naʻe kamata ʻaki pē ia e fakatūʻuta ʻo e haʻunga ʻo e hala ʻo e kolisi, ka ko hono fakahoko ia ki Palasi ʻa e kātoanga ʻi he fakalangilangi ʻo e ngaahi kātoanga ko eni ʻoku tau ʻi ai, ka ko e hau ia ʻo e ʻOtu Tonga kuo fai ʻa hono fakaafeʻi ke hāʻelea ʻa e ngaahi kātoanga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ka naʻe ʻosi fakahoko ia ʻi he Tokonaki. Pea ʻoku tau lau pē ia, ko e kamata ai pē ia ʻo e fakavelevela ko ia ʻo e kātoanga ʻo e senituli. Ka te mou meʻa holo pē ʻi he anga ko ia ʻo e fakahoko fatongia ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloa, ʻoku ʻi ai e ngaahi suvenia kuo ʻosi fakateunga ʻaki ʻa e kātoanga ko eni ʻo e senituli ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngaahi hina vai, ko e ngaahi hina vai, hina vai anga maheni, kuo ʻosi paaki ki ai e ngaahi fakaʻilonga ia ʻo e senituli. ʻI he faingamālie ko ia ʻo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ko ia, neongo pē hangē ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, hangē ʻoku kiʻi vela ko ia pea mo māfana e ʻea, ka ʻoku ʻikai ke taʻofi ai. ʻIkai ke taʻofi, ʻikai ke tuku ai ʻa hono fakafiefiaʻi, pea mo hono kātoangaʻi ʻo e maʻalali ʻo e senituli, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ʻo e ngaahi houa ka hoko mai, ngaahi ʻaho ka hoko mai, pea ʻoku lelelele hokohoko pē ia. Pea talu pē tūʻuta ia ʻi heni ʻa e houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e ʻotu muli. Talu pē ʻenau tūʻuta nautolu ʻi Tonga ni he ngaahi ʻaho ko eni kuo tau situʻa mei ai, pea mo ʻenau fakafeohi fiefia ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē. Nau fakafeohi fiefia, nau fakatahataha mai, neongo ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi fonua muli tatau, ka ko ʻenau toki felongoaki eni. Pehē foki ke felongoaki pea mo honau kaungā kolisi tutuku ʻi Tonga ni, nau nofo pē ʻi Tonga ni. Ko ʻenau toki faingamālie eni ke nau feʻiloaki ai, ke nau feʻiloaki ai, pea mo talanoa melie ʻi he taimi naʻa nau ʻi he kolisi ai, taimi naʻa nau ʻi he akoʻanga ai ko Kuini Sālote, ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo tau situʻa mei ai. Ko e fānau, tokoni pē foki ʻetau fānau ʻa e Kolisi Kuini Sālote, nau tokoni pē ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e ngaahi polokalama. Pea ko ia ai, ʻoku nau kau kotoa pē ʻi he ngaahi polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu, pea mo fakahokohoko ko ia ʻi he kātoanga ko eni ʻo e senituli, ʻa ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kae kehe, pau te mou kiʻi fakaofiofi pē ki heʻetau Facebook, pea mo ʻetau YouTube, Broadcom FM Broadcasting, Broadcom FM 87.5 Broadcasting, te mou meʻa ai ki he ngaahi ʻata fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku fai ai hono feinga ke fakamatalaʻi atu. Pea ʻoku hangē foki ko e lau, ʻoku neongo pē ʻa e hono fakamatala, pea mo hono feinga ke fakaaʻuaʻu hono fakamatalaʻi ʻo e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻoku tau ʻi ai, ka ko hoʻo mamata tonu, ʻoku ou tui pē te ne fakamatala ʻe ia ʻo toe lahi ange e anga ko ia ʻetau fononga. ʻA ia ka ko eni, ʻoku ou tūʻuta e fakalangilangi ʻi heni, ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, ʻi he ʻapiako ʻalu Kuini Sālote, ko e meʻalele eni ʻoku meʻa mai ai ʻa e Taʻahine Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisesi Sinaitakala Tuʻimatamoana Fanakavailangitukuaho. Pea ʻoku tuʻu laine pē ʻa e toʻu ko eni ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna, ke nau talitali ʻa e meʻa mai e fakaafe fakalangilangi ʻo e kātoanga ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Pea hangē ko ia ko e tuʻu, ko e kau fakafofonga mei he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻo e toʻu ko eni, mo e kau kolisi tutuku ʻoku nau ʻi heni ke fai ʻa hono talitali. Ko e palesiteni foki ʻo e toʻu ako ko eni ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna, ko ʻAtu ʻAholelei Mafileʻo Tuʻipulotu. Pea ʻoku ne tataki holo pē ʻi he fakataukei pea mo e polokalama. Tokoni pē ki ai e kau kolisi tutuku hangē pē ko eni kuo fakaongo atu ʻi he ngaahi fakamatala ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Meʻa mai e fakalāngilangi, kae kamata ai pē e polokalama fakalāngilangi ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pea mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e fakamafola. Mei he ope, mai mei he houʻeiki kolisi tutuku, mai ke nau lava mai, ʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe, fakamoʻui lelei, fakafāmili. Ka ko e kinautolu ʻoku nau meʻa mai heʻetau ngaahi live streaming, fakatauange pē ʻoku mou maʻu lelei pē ʻa e polokalama. Pea ongo lelei atu pē, koeʻuhi ke tau kau fakataha ʻi he polokalama mo e ngaahi polokalama kātoanga fiefia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Meʻa mai ki he fakalāngilangi, foaki ki ai e Poukei, Matalaʻiakau pea mo e teuteu. Meimei ko e kātoanga ʻoku mou fakatokangaʻi, ʻikai ke fuʻu ngāueʻaki e Matalaʻiakau, Matalaʻiakau ʻi he ngaahi pale, ʻoku ngāueʻaki e ngaahi nāunau, ngaahi nāunau koloa fakatonga ʻoku fakahoko ʻaki. ʻA ia ʻoku ko e fakakaukau, koeʻuhi ke tolonga pea fuoloa ʻa hono tauhi ʻo e ngaahi meʻaʻofa ko ia, ko e fakamanatu ʻaki he ko e senituli, ko e kātoanga ia ʻo e taʻu ʻe 100. Pea kapau ʻe toe lava e ngaahi koloa ko eni ʻo toe tauhi atu ha toe taʻu ʻe 100, ko e fakaʻofoʻofa ia. Meʻa e taʻahine fakalāngilangi ki hono meʻaʻanga. Māʻopoʻopo atu ai pē ʻa e fakanofonofo e kau fakaafe. Pea tau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he polokalama mo e kātoanga ko eni ʻoku tau fononga ai. Pea hangē ko ʻeku lave, fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteuʻi ko ia ʻo e meʻaʻanga ʻi he houa ko eni. ʻI he teuteu ke kamata e polokalama. Ko e fakataukei e polokalama, ko Taufa ʻApisake Tuʻipulotu Talamai. Ko e fakafofonga ia ʻo e toʻu ko eni, ko e Kolisi Tutuku mei Pilitānia. Ko ia e Tulou. Pea mo e huelo koula ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hulungia hotau lotolotonga. Ko e ʻAlamaite Fakatoumafi, ʻoku ne kūkū kaunaka ʻa e maama ʻo māmani, pea mo ʻitāniti. Ko e aoniu, ko e hau fakaleveleva ʻo loto tatau, pea mo tuʻa tatau. Tapu ki he laʻā ʻo e onoʻi kuonga. Ko e hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono. Ko e Vunivalu ʻo ʻeni fonua naʻe lōtaki ʻo tuku ki ʻolunga ke ʻa e ʻOtua mo Tonga hoku tofiʻa. Tapu ki he māhina huhulu ʻoku laukau ʻaki ʻe he Kuini Sālote, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ko e fehuhu ʻo e ʻOtu Tonga. Ka kuo ne maʻimoa ʻo aoao ʻa e ngaahi maka koloa, pea fofola ʻi he lanu ʻo e moana. Ke mahuʻingamālie ko e Tonga ke moʻunga ki hono loto. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Fakatapu atu Taʻahine Fakaʻafa Langilangi, Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, Tuʻi Matamoana, Fanakanakilangi, Tukuʻaho. Ka ko e pataloni ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ai ʻa e ʻaho ni. Fakatapu kia Houʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu atu Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tapu ki he fineʻeiki palesiteni ako, Toketā Faifekau Ungatea Taonganui Kata. Pea ʻoku ou fakatapu ki he fineʻeiki puleako ʻo e Kolisi Lolotonga, Sela Latai Lakepa. Pea ʻoku ou fakatapu atu pea mo haʻa taulaʻeiki. Fakatapu ki he kau kolisi tutuku kuo aʻuaʻu, kuo toulekeleka, kuo finangalo ʻa Sihova ke ʻotaua ʻa e senituli 100 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea talangata hē ʻa e fakatapu ni ke aʻu atu muʻa ki ha taha ʻoku tonu ke aʻu ki ai ʻa e fakatapu ko eni. Kae ʻatā pea mo e finemotuʻa tuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Taufa ʻApisake Talamai. Tuku muʻa ke u kiama taʻeʻalomuʻa ʻi he kelekele ʻo e lotu pea mo e ako, ke u fakahoko atu ʻa e hokohoko ʻo e polokalama, ʻa hono tāpuaki pea mo hono huufi ʻa hoʻo maʻimoa taʻahine. Kae ʻumaʻā e tuʻunga finemātuʻa, kolisi tutuku fakatuʻamelie ki he ikuna. Ka hili pē ʻa ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ou kole fakamolemole atu ke tau hoko atu ai pē ki he lotu ʻe kamata ʻaki ʻa e himi ʻuluaki ʻe Sipela Tuia, ʻe he fakafofonga pē mei ʻAositelēlia ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna, ko ʻAna Siulolo Liku Koula. Pea ka hili ia, ko e lau ʻo e lēsoni pea mo e folofola, ʻe fakahoko ia ʻe ʻIlaise Hōlani Wolfgram, ko e kolisi tutuku fakafofonga pē mei ʻAmelika. Pea ko e lotu kamata, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e faifekau ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna, Faifekau Laviniamoa Tahafolo, ke ne fai ʻa e lotu kamata, pea tau toki hokohoko atu. Mālō ʻaupito. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e kātoanga fakafetaʻi ʻo mo e kātoanga fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni, ko hono 487 ʻo e himi, 487, fakamolemole, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE Sihova ʻElohimi, talu ʻitāniti naʻa ke ʻi ai. Ka ko ho leʻo na, ko hai ʻe fanongoa? ʻOua ke folofola ke maama mai. he kamataʻanga, teʻeki ke tuʻu ha laʻā pe maama ai. Poʻuli pē kotoa, ngeʻesi mo anganoa. ʻOua ke folofola ke maama ai. Tatala ʻa e poʻuli mei heʻetau moʻui ki te ʻalangi. ʻIlo ʻOtua ʻofa, ngaahi fonua kotoa, nau maʻu ʻa e folofola pea maama mai. Veesi fakaʻosi. Mau fāfā atu pē he Tohi Tapu ē, tokoni mai. Afeitaulaloa ʻa e ʻatamai mūnoa, pea ke folofola ke maama mai. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, 81 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 16. Hiva fiefia kia ʻElohimi ko hotau mālohinga. Fai ki he ʻOtua ʻo Sēkope ha fuʻu mavava. Hua ʻa e hiva, pea toʻo ʻa e lali fangongo, ʻa e haʻape leʻo mālie mo e helefilo. Ifi talupite ʻi he fakamāhina foʻou, ʻi he kātoa ʻa e māhina, ʻi he kātoanga ʻatautolu. He ko ha lao ia ʻo ʻIsileli pē, ko e meʻa fakakonisitūtone ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope. Naʻa ne fokotuʻu ia ʻi haʻa Siosifa ko e fakamoʻoni. ʻI he taimi naʻa ne hāʻele atu ʻi ʻIsipite ke taaʻi fakafokifā, naʻa ku ongoʻi ha leʻo naʻe ʻikai te u maheni ai. Naʻa ku fakaʻatā hono uma mei he kavenga, naʻe mahuʻi ʻa e kato mei hono nima. Naʻa ke tautapa mai he faingataʻa, pea u hamusia. Naʻa ku tali koe mei he toiʻanga ʻo e mana. Naʻa ku sivi koe ʻi vai Melipa. Fanongo mai ʻe hoku kakai kau fakamoʻoni atu. ʻIsileli ē, tau mai ā ke ke fakaongo kiate au. Ke ʻoua naʻa ʻiate koe ha ʻotua foʻou, ʻo ʻoua naʻa fai ki ha ʻotua muli hoʻo punou. Ko Sihova au, ko homou ʻOtua, naʻe ʻohake koe mei ʻIsipite. Mafaʻa ho ngutu ke lahi, kau fakafonu pē. Ka naʻe ʻikai tokanga ki hoku leʻo ʻe hoku kakai, pea ʻikai fie talangofua mai ʻa ʻIsileli. Ko ia naʻa ku tukuange ai kinautolu ki honau loto taʻemangoi. ʻAmusia ange ʻe au ke tokanga hoku kakai kiate au, ʻo fou ʻa ʻIsileli ʻi he hala ʻoʻoku. Ko e kemo kuo u fakamoʻulaloa honau ngaahi fili, pea u liliu hoku nima ke taaʻi honau fakamamahi. ʻE fakamālua kiate au ʻa e kau fehiʻa kia Sihova, ka ko honautolu ʻe taimi ʻe lauikuonga. Pehē te ne fafanga ia ʻaki ʻa e ʻelitoʻi mahoaʻa. ʻIo, ne u fakamākona koe ʻaki ʻa e honi mei he maka. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sihova, ko homau ʻOtua, naʻe ʻikai haʻo tatau, pea naʻe ʻikai haʻo ua. Naʻa ke taha tofu pē. Pea tuʻunga ʻi he taha ʻa e ʻAfiona, ʻoku taau ke aʻau ʻa e fakangeingei mo e fakalāngilangi, ʻa e fakafetaʻi mo e fakahōifua mo e tukupā. Mau holo ki lalo he houa ni, fonu homau loto he fakafetaʻi, he taki fononga hao ʻa e māfimafi ʻo mau lave ai he houa ni. Ko e ʻaho ni naʻe mapeʻi pea fakaʻilongaʻi he kalenitā ʻa e tangata. Te mau ʻi he kelekele ʻa e lotu mo e ʻapi ko Sālote ʻa hono huafa, ʻa e Lika Tavakeoma. Ka ko e ʻaho ni, kuo ke fakahoko ʻamanaki. Tumutumu ʻemau fiefia, he ko e hala naʻe ʻikai honge faingataʻa. Naʻa ke fokotuʻu kauʻā pē, pea ke tekelele ʻa faingataʻa mo mate, kae ʻamautolu ʻa e faingamālie ʻo e houa ni. Moʻoni fau ʻa e lau ʻa e Saame kuo mau saame ai. Te mau hiva ki he ʻAfiona, Sihova, ʻo ʻikai ngata ʻi ha fasi ko e leʻo pē. ʻE tā e fangongo, ʻe ifi e talupite, ʻe lea e mimiha, mo e hā ha ngaahi meʻa te mau ala maʻu ke fai ʻaki ʻemau hiki mo e fakafetaʻi he koloa mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Moʻoni fau e lau ʻa e pēteliake. Naʻe ʻikai mokulu homau kofu koeʻuhi ko ʻene motuʻa, pe mahae homau sū koeʻuhi ko e tokatāmaki ʻa e hala fononga. He lahi hono ngaahi makateka, kae ʻumaʻā hono ngaahi afenga, ʻoku ʻikai. Ka ko ʻemau hao mai, Sihova, he naʻa ke fafa pē kimautolu he funga kapakau ʻo e ʻīkale, pea fakamalumalu kimautolu ʻi he malumalu ʻo e kolosi. Fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ni, ko e kei fakalaumālie, kei lako e fie ʻa e ono ʻi kuonga. Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Kuini ʻofeina ko e fehuhu ʻo e fonua. Fakafetaʻi he fakalaumālie ʻoku mau ʻinasi ai ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Tama ko Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻo e Taloni, Pilinisesi Sinaitakala, kae ʻumaʻā e Fuifuilupe, ʻo Palasi, pea mo Lotoʻā. Fakafetaʻi ʻa e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Mau ʻi heni ai pea mo e Fineʻeiki Palesiteni Ako. Kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kau faifekau. Kae ʻumaʻā ʻa e puleako ʻo e Kolisi Lolotonga. Kae ʻumaʻā e kau ako tutuku. Mau ua lolo ʻEiki ʻi ho pangai he ʻaho ni. Fonu pē homau loto he fakafetaʻi. He kuo langimālie e ʻaho, kuo langimaʻa. He kuo meʻa heni ʻa e fale ʻo Tupou ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho pea mo hono mahuʻinga. Mau fakafetaʻi atu ai ʻEiki ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi lelei fua pē kuo mau ʻinasi ai ʻa e kau kolisi tutuku, kau kolisi muʻa, kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga, kae ʻumaʻā e kiʻi kolisi tutuku fakatuʻamelie ki he ikuna. Mau lama pē ha faingamālie, ha meʻa te mau ala tokoni ai ki he kahaʻu ʻo e ako pea mo e fonua. Pea ʻoku mau koloaʻia ai ʻi he ʻaho ni ke kei pao mo toloaki ʻa e mafai ʻo e ʻilo pea mo e poto fakaʻatamai. Fakafetaʻi, talamai ko e poto taha pē ia ho ngaahi huelo. Pea ko e poto ko ia ʻoku mau ʻatā ki ai. Ka ko e poto moʻoni ia, ko ha kiʻi kaunanga Kolisi Kuini Sālote ʻoku ʻapasia mo manavahē ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona ko e fakahaofi lāngilangi ʻo e ʻaho kuo ne meʻa. Fakakoloa homau ʻaho pea ʻoku mau hiva fiefia, ʻoku mau hū ki ho lotoʻā mo e mavava. He kuo ne hoko ko e pataloni maʻa e kiʻi kolisi tutuku ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, hāʻele mai Laumālie ʻo tāpuaki, tāpuaki mo fakamonūʻia ʻa e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ʻa e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, ka ko e fakahaofi lāngilangi ʻo e ʻaho ni, ke ke malu pea ke tau ʻi tuaʻākolo pea ke tau ʻi lotoʻākolo. Pea fai ʻe he ʻAfiona ʻEiki hono fakakoloa. Tāpuaki ʻaki ia ʻa e tāpuaki ʻo e fakamoʻui, tāpuaki ʻo e melino mo e tāpuaki ʻo e lelei fua pē. ʻEiki, ngaahi toenga fatongia ʻo e ʻaho ni, hāʻele mai Laumālie ʻo tau vakavakau ʻi he ko eni mo e kahaʻu. Ka ko e hā ha ngāue kuo mau ikuna, lāngilangi ke ʻoʻou pē ia. Ngaahi fatongia ʻoku fakamohe mei ʻulu, ʻEiki, tau tākao pē pea mo e ʻAfiona. Mālohinoa ai homau vaivai ʻi heʻemau kau pea mo e ʻAfiona, ko e ʻEiki koe pea mo e ʻOtua. Tāpuaki mai ā ʻEiki ʻa e hiva mo e ngāue mo hono teu fakaava ʻo e loki fakakomipiuta, kae ʻumaʻā kimautolu hono kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau fai ʻa e hū ni, mau fai pē ʻEiki ho tuʻunga ikuna, ka ko koe ʻEiki homau fakamoʻui. Naʻa ke ako mai kiate kimautolu, ka mau ka lotu pea ke mau lea kotoa ʻo pehē: Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku hoko mai. Kae ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he tahi, kae ʻoua naʻa fakahū kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamolemole pē Taʻahine Pilinisesi Kalauni, kae tuku muʻa ke hoko atu ʻa e polokalama ki he lea talitali, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he Palesiteni ʻo e Toʻu Ako Tutuku Fakatuʻamelie ki he Ikuna, ko ʻAtu ʻAholelei Mafileʻo Tuipulotu, ka ko e fetuʻu tolu ʻo e taʻu 1992, 93, 94. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu ʻa e fakamatala ngāue, ʻe fakahoko ia ʻe Mele Finehika Liku Manuokafoa, ko ia ʻa e tauhi paʻanga ʻo e ako tutuku ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna. Mālō. Tapu mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he feituʻulaʻā ni, ʻoku ne ʻafio ʻi langi pea mo māmani. Kolo fakaanga, tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua naʻe kamata ʻaki ʻe he tokotaha ʻoku ne fakataukei kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa ke u hūfanga atu ai ʻa e finemotuʻa tuʻa ni, kae tuku ke u fakafofonga atu ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau haka he langi kuo tau, pea mau pata he laʻā kuo tuʻu. Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho. Hoʻo laumālie lelei, neongo e tuku mo failā ʻa Fangatapu, he teuaki e fuʻu maʻalali ʻo e senituli. Kae hū e kiʻi peau ʻo e kiʻi vaka siʻisiʻi ko eni. ʻOku hounga ki homau loto ʻa hoʻo meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni, ke fakalangilangi pea mo kau ki hono tāpuaki ʻo e kiʻi ngāue vaivai kuo lava. Fakamālō atu, Faifekau Vala Motu Palu, pea mo Haʻa Taulaʻeiki. Fakamālō atu, Leiti Mele Tuʻi Haʻangana mo houʻeiki. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi kaumeʻa fafale ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kuo mou lava mai mei muli, pea pehē foki Tonga ni, ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue pē ia naʻe finangalo ʻa e ʻEiki ke fakahoko. ʻIkai tuʻunga ia ʻi ha ivi mo ha mafi ʻo ha tangata. Ko e lea ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna ʻi he ʻaho ni, ko e ʻEiki pē. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki ai, ko e ʻEiki pē. Fakafiefia e mahino ʻoku ʻi ai homau ngaahi taʻokete heni, ko e ngaahi kaungāmeʻa fafale ʻo e Kolisi Kuini Sālote mo e kau kolisi muʻa, ʻoku kei tuku mai homou uma ke tau kau fakataha he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Pea tauange ke fakahōifua ki he Hau ʻo e ngaahi hau pea mo e feituʻu na. ʻOku mau tukupā atu, Taʻahine Pilinisesi Kalauni, te mau fai homau lelei taha ke hokohoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Heiʻilo naʻa ʻaonga ia ki he kiʻi Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, pea mo e ako lolotonga ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ka ko e kolisi ia ʻoku ʻofa ʻuʻuʻu ai ʻemau moʻui. Palesiteni Ako, ʻoku hounga ki homau loto hoʻomou fakafaingamālie ʻa e feituʻulaʻā ni ke fakakakato ai ʻa e kiʻi fatongia siʻi mo vaivai ʻo e houa ko eni. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe Sihova ʻa e fale ʻo Tupou, leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Tapu ki he Taʻahine Fakalangilangi ʻo e ʻaho ni. Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho. Kolo fakaanga, ʻoku ou kole fakamolemole atu ke u unga atu ʻi he tala fakatapu ʻo e lotu mo e ako kuo kamata ni, kau fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamatala ngāue kuo lava hono fakakakato e toʻu ako fakatuʻamelie ki he ikuna, ko ha poloseki, ko e lab computer maʻa e fānau iiki. ʻI he taʻu 2022 ʻo ʻOkatopa, naʻe fakakaukauʻi ai ʻa e toʻu ako ni ʻe heʻemau faʻē tauhi, faiako tutuku, kolisi tutuku, tokoni puleako mālōlō, Lātū Feʻofaʻaki Māvae, hamau kiʻi hingoa ke lava kakato ai ʻene fānau. He ʻoku fuʻu tokolahi, pea nau ongongataʻa. Fatu mei ai, meia Selemaia vahe 29, pea ko e veesi 11, taha ai e kongaʻi lea ko eni, ko e fakatuʻamelie ki he ikuna, pea ko e ʻaho ni ia. Ko e palepale ni, naʻe feʻunga fakakātoa mo e toko 51. Naʻa nau ako kotoa pē ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Pea vaeua leva ʻe he faʻē ni ʻa e fānau ki ha niʻihi ʻoku kiʻi ʻatamai lelei ange, ke fakahoko kinautolu ke nau ako ʻi muli, pea konga leva ʻi Tonga ni ke tokoni kiate ia. Ko e tuʻu ko eni, ʻoku Taʻahine Fakafakalāngilangi, kuo kakato e ngaahi fonua muli, he kuo mau aʻu ki he tuʻa kolope, ʻoku ʻi Pilitānia, pehē foki ki ʻAmelika, ʻAositelēlia, Hauaiʻi, Nuʻusila, kae ʻumaʻā foki ʻa Tonga ni. ʻI he palepale ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi matāpule lahi, ʻoku ʻi ai mo e kau star ʻi he sipoti, ʻoku ʻi ai mo e kau māmāloa loumaile, ʻoku ʻi ai pea mo e kau māmāloa, ʻoku ʻi ai pea mo e faifekau, pea ʻoku ʻi ai e kau faiako tutuku ʻi he ʻapiako ni, ʻoku ʻi ai e kau tokoni puleako tutuku, pea ʻoku ʻi ai pea mo e kau taʻeʻiloa, ʻa ia ʻoku mau ʻi ai he ʻaho ni. Pea ʻi ai pea mo e ongo tōtau ʻi heʻemau hala fononga, pea ko ia ai, ko hamautolu pē eni ʻoku toe mai. Ko e anga ʻemau nofo ʻi Pilitānia ʻoku ʻi ai ʻa e matāpule lahi, ko ia ʻa e taki homau kiʻi toʻu ako ni, ʻa ia ko ʻAtu ʻAholelei Mafileʻo Tuʻipulotu. Hū ʻaki ai, Taufa ʻApisake Tuʻipulotu, ko e māmāloa loumaile, Kalenitāa Matakaiongo Tuʻipulotu, ʻi ʻAmelika, Soana Kanongataʻa Feʻao Moeʻeiki, ʻIlaisaane Hōlani ʻAtiloa Filimoehala Fakalata, Foulata Palaki Fīnau, ko e taha eni ʻo e tokoni puleako mālōlō, naʻa ne tokoni lahi ʻaupito kiate kimautolu, pea mo Luti Silina, ʻi Hauaiʻi, Kefilini Vakaʻuta, Tupou Tuʻipulotu Tuʻakoi, Helena Taufa Finefeuiaki, Elizabeth Maʻumalanga Pinomi. ʻI ʻAositelēlia, ʻEniselina ʻIongi Tatu, Siulolo Liku Koula, ko e ongo star sipoti eni, Tupou Matahiva Tovo Fifita, Luʻisa Sīpinga Pākofe, Maria Fifita Puloka, Manuake Tupou, Silua Sikaleti Lātū, Rosemary Lātū, ʻAmelia Tongilava Fietonu, pea mo Hensivei Siu Mākisi. ʻI Nuʻusila, ko e faifekau Lavinia Moatāfolo, Veisinia ʻIlangana Fotu, Kaneisi Tovo Vaomotou, kuo ne tōtau ʻi he hala fononga, ka ko hono fakafofonga ko e ʻofefine lahi ʻAna Seini Vaomotou. ʻI Tonga ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa Mokosia Kātoa, ko e tokoni Palesiteni ia, Meleliku Manuokafoa, ko e tauhi paʻanga ia, Hoaʻivalu Lātū Fīnau Sekelitali, Nāʻuli Siale tokoni sekelitali, Milika Sepiuta Tausinga, ko e māmāloa, ʻOtinia Melvin Fifita Tuʻakoi, ko e faiako tutuku, Pauta Veikite, ko e puleako GMS Vainī, Toʻiama ʻAtiola Lātū, Tae Maʻafu, ʻAna Kaufusi Sole, ʻElenoa Halaʻapiʻapi, Katinia Fungalei, Kalamusi Fīnau, ʻElika Siale, Feʻao Siale Uasike, Neta Tuaniu, Kilistina Penou, Meleane Afu Vaitaiki, Fatafehi Tupou-Tahafe, Patsy Siua, Silesa Liu-Halāpiʻapi, Mele Mauli-ʻOfa, Mataloa Fale, pea Tupou ʻAkuila kuo ne kau he tō tau pea mo ʻApikale Halatuituia Lātū. ʻI he 2023, naʻe fakaʻamu ke fai ha tokoni ki he akoʻanga ni, pea ʻi heʻemau laveʻi ʻoku ongona mai ʻa e ofi ʻo e kātoanga ʻo e senituli ʻo e akoʻanga Kolisi Kuini Sālote. Ko ia ai, naʻe fai ai ʻe he tokoni puleako e ʻaho ko ia mokosia kātoa ʻi he ʻapiako ni, pea fai ai ha fakatalanoa ki he puleako ʻo e ʻaho ko ia, ʻa Sinate pea mo Liliō Fakavā. Ko e hā nai hamau tokoni, fakakaukau ai ki he lab computer ʻa e fānau iiki. Fakahoko leva he faʻē Lātū Māvae ha fakakaukau ki ha founga tānaki, ko ia ai mau kamata leva pea mei he tānaki laulau, fakatau atu ʻi he paʻanga ʻe 50, ko e breakfast pea mo e tina. Hoko mai ʻa e konifelenisi, mau fakakaukau ki ha veihalo pea mo ha keke manioke, hūfanga he fakatapu. Mau fakatau ʻaki ko hono moʻoni naʻe paʻanga ʻe 5 mo paʻanga ʻe 10 ka naʻe ngaahi ʻofa mai. Pea tokoniʻi ai kimautolu he ngaahi fonua mei muli, faifai pea pekia ai ʻa e taha ʻi he hala fononga, Tupou ʻAkuila, kae hoko atu pē ʻa e fononga. Pea fai ai ʻa e fakakaukau ni, fai ai ʻaho 7, māhina 11, 2025, mau koniseti ai fakataha kātoa muli mo Tonga. Maʻu fakakātoa mo e paʻanga ʻe 1 kilu, 4,409 sēniti ʻe 35. Ko e ngaahi tulutā inu ia kuo mou ʻofa mai ʻaki. Pea fai ai ʻa e fetuʻutaki leva ki he kautaha ʻi Nuʻusila ko e PP Technology Office, ha ʻemau fiemaʻu ha lab computer ʻe 32, server ʻe 32, pea mo e projector. Fakafetaʻi, naʻe lava kotoa ia, fiemaʻu ai ʻa e paʻanga ʻe 96,897 sēniti ʻe 74. Ko e fiemaʻu ia mei Nuʻusila ki he laptop ʻe 32, server ʻe 32, pea mo e projector. Hoko mai pē ʻa e ngāue ni, hangē ka mau ongoʻi kuo mau ngali tuʻunoa, maha e lepa. Aʻu ki he ʻaho 12, māhina 12, 2025, ko e taʻu kuo ʻosi, naʻe toe fai ai ha koniseti, pea mau vitiō kolo pē, kae fai ai e ngaahi koniseti mei muli. Tātānaki ʻo maʻu ai paʻanga ʻe 12,700. Kamata leva ʻemau phase ʻuluaki, ko hono fakaleleiʻi ʻa e loki komipiuta, taʻaki e ngaahi sea, fai leva pea mo hono toʻo e ngaahi ʻaofi, fakaleleiʻi kātoa e ngāue ko ia, fakataha pea mo e ngaahi tesi. Maʻu kotoa e phase ʻuluaki, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1 kilu, 14,405. Toe pē kiʻi lepa ko e paʻanga ʻe 1,245. Hangehangē ka mau nounou, pea fai ai ʻemau ngāue, pea toe kole pē ʻemau faʻē tauhi, pea mo e tokoni palesiteni ʻi Tonga ni mokosia ke mau toe fai ai ha ngāue. Fakafetaʻi naʻe tokoni mai ʻa Foulata Palaki Fīnau pea mei ʻAmelika, pea mo ʻAtiloa Filimoehala, ke na totongi ʻemau ʻuhila fakamole kātoa pē fakataha pea mo ʻemau puipui ʻi he fale ni. Fakafetaʻi naʻe tali ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he ʻaho 31 māhina ʻuluaki 2026, ne toe fai ai pē ʻa e VC, video call concert ko eni, pea mau tānaki ai paʻanga ʻe 20,000, 3,500. Fakafetaʻi, naʻe tali ʻa e ʻEiki ʻemau lotu. Ne mau lele atu ki he Minisitā Paʻanga, Toketā ʻAisake Eke, pea mo e Minisitā ʻi he Kasitomu, pehē foki ki he CEO ʻa e Puleʻanga Potungāue Ako, ke kole ʻemau CD pea mo e tute ke holo. Fakafetaʻi naʻa na tokoni mai, ʻo ʻikai ai te mau totongi ha paʻanga, kae hoko atu ʻemau ngāue. ʻI he ʻaho ni, kuo maau ai ʻemau ngāue. ʻAho 10 eni māhina 3, 2026. Fakafetaʻi, kuo kakato. Taʻahine Fafalangilangi, ko hoʻo maʻimoa ē kuo kakato. Ko e fakafetaʻi, ʻa e fakatuʻamelie ki he ikuna he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ha mau moʻua. Ko ia, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā e Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e taha ʻa e vakai lōloa ʻa e toʻu ako fakatuʻamelie ki he ikuna, ko e Pilinisesi Kalauni, ko e pataloni ia ha ʻaho ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Pea te mau laukau ʻaki, pea te mau kiekie tuʻu, hūfanga he fakatapu, he koeʻuhi ʻoku hangē ia ko e laʻā kuo pau ʻene hopo. Taʻahine Princess Kalauni, ka ko e fakaafe lāngilangi. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e fie matamuʻa ni ke ke afeitaulalo, kae tō muʻa ha koloa ʻo e ʻaho. Koloaʻia ai hoʻo tuʻunga finemātuʻa, kae ʻumaʻā e Palesiteni Ako, pea mo e Pule Ako, pea mo e haʻofanga ni. Mau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hamau tāpuaki, ke mau lau ai homau monū. Tuʻa ʻofa atu. Ko e koloa ke tō mei he fakaafe lāngilangi, Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Fakalāngilangi e kātoanga. E hiva fakafetaʻi. ʻE toki fakahoko atu pē e fakataukei. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e haʻa kotoa ʻoku fakatapua. Tuku muʻa ke u hūfanga he fakatapu kakato kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fiefia mo e loto houngaʻia ʻi he ngāue ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Hangē pē ʻoku mou meaʻi, ko ʻetau ʻi heni ko hono fakatapui ʻa e ʻofa mo e foaki kuo fai ʻe he kau fefine ʻo e toʻu ako fakatuʻamelie ki he ikuna, ʻi he teuaki e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e houngaʻia ʻo e ʻaho ni, ʻoku mei ʻi he loto ʻo e faiako tutuku, pea mo e tauhi fānau, ʻi he ʻinasi ʻa e fānau ako lolotonga ʻi he fuʻu koloa ko eni. Fakatauange puleako ʻe fakahoko ʻa e fakaʻamu ʻa Lātū Māvae mo e Palesiteni ʻo e toʻu ako, ʻAtu Tuʻipulotu, pea mo e kau fefine ʻo e toʻu ako ni. Pea mo e fakaʻamu ʻe hokohoko atu hono tauhi ʻa e fakaʻofoʻofa e loki ni. Pea kei ngāue lelei ʻa e nāunau ʻo e loki ʻi he kahaʻu. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he ʻofa kuo kakato ʻi he ʻaho ni. Mālō e siʻi kau vaha mai mei Pilitānia Lahi, ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻAositelēlia, mo Nuʻusila. Koeʻuhi ko hoʻomou mafu he ʻofa mai ki he Kolisi Kuini Sālote. Fakamālō lahi atu he meʻa kotoa. Pea ke tau manatuʻi maʻu pē, toʻu ako tuʻamelie ki he ikuna, mo e kau toʻu ako tutuku kotoa. Ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e toe ʻoatu mo e ngāue ʻe taha. ʻOua muʻa ʻe ngata heni, kae hoko atu hoʻomou ʻofa ʻi he kolisi, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Kou ʻofa atu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻe mau koloa. Ke tau hoko atu ki he hiva fakafetaʻi. ʻE fakahoko atu ia ʻi he fanga pikilau ʻo e kiʻi finemotuʻa ako tutuku pē ʻo ʻo e Fakatuʻamelie ki he Ikuna, kuo nau fekalei mai pea mei ʻAositelēlia, ʻo muimui mai heʻenau ngaahi faʻē ke fai ai e hiva fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mai ki he polokalama ʻoku lau lolotonga kau fakataha atu ai he houa ko eni. Ko e hokohoko atu pē ʻo e fakafetaʻia ngāue ko eni kuo fakahoko. Pea tau kau fakataha ai. Hangē pē ko ia kuo fakafeʻiloaki. Ko e fānau ʻa e Fakatuʻamelie ki he Ikuna ē. Never lose hope. Always be assured. For I know the plans I have for you, declares the Lord. I surrender my all to you, though I may not see, I may not understand, and I may not agree, but Lord, I lift myself to you. Lay my life in your hands. May everything that I do be according to you. Kuo u tukulolo ki he ʻAfiona, ka ʻoku puni ʻa e ʻamui. Neongo e ʻikai mahino, tuku hoku loto, kuo u foaki kakato ki ho nima tapuhā. Hoku kotoa maʻa e ʻAfiona. Hoku kotoa, hoku kotoa, hoku kotoa maʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he Palesiteni Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Toketā Siosiʻana ʻUngatea Taonganui Fonuakata, ke ne fakamolemole ʻo fai ha lotu ke fakatapui ʻa e computer lab foʻou ʻoku tau fakahoko. Mālō ʻaupito. Koloa fakaanga, kimuʻa pea fai ʻetau lotu, ʻoku ou kole atu, koeʻuhi kuo tō e koloa ʻa e toʻu ako ni, ke hokohoko atu e ngāue ko eni, ʻoku ou tuku pē ke u fakahohaʻa, ke fakamanatu ki he toʻu ako, ko eni kuo tō mai hotau koloa. ʻUhinga ia, te tau hokohoko atu ai pē ʻetau tauhi e kiʻi computer lab ko eni, he pau pē foki ke maintain. ʻOsi pē taʻu ʻe taha kuo tau toe video call. Ke ʻi ai ha kiʻi sēniti, koloa fakaanga, ke tali ia ʻa e meʻa kuo meʻa mai ʻaki ʻe he pataloni ʻo e toʻu ako. Ko ia fakafetaʻi koloa fakaanga e mau koloa. Pea ko eni te mau pehē ai pē, mau tokangaʻi ai pē kiʻi computer lab he ʻoku pau pē ke fetongi e laptop, pau pē ke toe fai e kiʻi sio ki he taila e loki ako, fakafetaʻi mau koloa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mo mohu ʻaloʻofa. Ko koe homau mālohinga, pea mo homau tataki. Ko e ʻaho ni, kuo mau fakataha mai fiefia mo e fakafetaʻi ʻi he teuteu ke fai e lotu fakafetaʻi ʻi he aʻusia ʻo e taʻu 100 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea mau afe mai ai ke tāpuakiʻi ʻa e ngāue, ko e tāpuekina ʻo e loki ako komipiuta ko eni. Tala mai ʻe he tangata faʻu Saame, hiva fiefia kia ʻElohimi, he ko hotau mālohinga ia. Fai ki he ʻOtua ʻo Sēkope ha fuʻu mavava. Ko e ʻaho ni ʻoku mau tuku hake homau ngaahi loto ʻo fai ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa e akoʻanga ni he lauitaʻu. ʻOku mau manatua mo fakafetaʻi ʻa kinautolu ʻi he kuohili naʻa nau vīsone ʻo fokotuʻu ai e ʻapiako ko e Kolisi Mahaʻa Fafine. Fakafetaʻi kiate kinautolu ʻa e kau faiako mo e kau ngāue mateaki kuo nau meʻa heni ko e kau ako tutuku. Naʻa nau fuifui mai ʻa e fuʻu ʻakau naʻe fakaili ko e Kolisi ko Kuini Sālote. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kau ako naʻa nau fou mai he ngaahi loki ako mo e kiʻi loto malaʻe ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia naʻa nau pukepuke mo ʻōʻōfakiʻi atu mei he loto ʻapi ni ki honau ngaahi loto fale, ki he ngaahi siasi, ʻio ki māmani kotoa, ʻa e laumālie ʻo e ngāue mateaki ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Mau fakafetaʻi makehe koeʻuhi ko e meʻa heni ʻa e Taʻahine Fakalangilangi ʻo e fatongia ni, Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho. Ko e taʻahine ni naʻe kau ʻi he kau faiako ʻo e akoʻanga ni. Pea naʻe kau ʻi he meʻa holo he ngaahi loki ako ni. Pea kau ʻi he fakaava ʻo e matapā ʻo e faingamālie ki he kau ako ʻo hono toʻu ngāue. Tāpuaki kiate ia pea mo hono fale ʻi he fatongia tataki ʻoku ne fai ʻi he loto fale ʻo Tupou mo houʻeiki pea ki he kakai ʻo e fonua. Tāpuaki mai e Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, pea ke fakamonūʻia ia. Ko e ʻaho ni ʻoku mau fakataha mai ke fakatapui ki he ʻAfiona ʻa e loki ako komipiuta ni. Ko e feituʻu ʻe maʻu ai ʻa e ʻilo, ʻe fakalakalakaʻi ai ʻa e taukei ngāue, pea fakaava e ngaahi matapā foʻou ki he ʻatamai mo e fakakaukau ʻo e toʻu ako fefine ʻo e kuonga ko eni. Mau fakamālō ai ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e fakafonu ʻofa ʻa e loto mo e laumālie ʻo e toʻu ako fakatuʻamelie ki he ikuna, ke nau fakapaʻanga e ngāue ko eni ki he fakalelei ʻo e loki ako komipiuta. Tuku ke hoko ʻenau meʻaʻofa ko eni ko e tenga ia ʻe tō ki he akoʻanga ni, pea ke fua ʻo hokohoko atu ʻene fua ʻi he laui fefine ʻi he toʻu ka hoko mai. Tuku ke hoko ʻenau fakaʻamanaki lelei ke ikuna, ke hoko ia ko e lea moʻui, ko e lea ʻo e ikuna ʻi he moʻui ʻo e kau ako te nau hū mai ki he loki ako ni. Tāpuaki mai kinautolu ʻa e siʻi kau tiuta tutuku ʻoku nau tataki ʻa e toʻu ako ni, pea pehē ki he kau taki mo e kau angi mo e toʻu ako kuo nau lava mai mei he ngaahi fonua muli, Pilitānia Lahi, ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ke hapai hake ʻa e foaki ni kiate koe ʻe ʻOtua. Tāpuaki mai kinautolu kotoa pē mo ke fakamonūʻia. ʻE ʻOtua, ko hoʻo folofola ia he Saame ko eni naʻa mau fanongo ki ai, ʻoku ke fakamanatu mai, ko Sihova au, ko homou ʻOtua, mafaʻa ho ngutu ke lahi, kau fakafonu pē. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, ko e kau faiako mo e fānau ako ʻe hū mai ki he loki ako ni, ke ke fakafonu honau ʻatamai ʻaki ʻa e ʻilo. Fakafonu ʻa honau loto ʻaki ʻa e poto moʻonia ko e ʻapasia ʻOtua, pea ke fakafonu ʻenau moʻui ʻaki ʻa hoʻo tataki. Tuku ke hoko ʻa e tekinolosia ʻi he loki ni, ke ʻoua ʻe maʻu ai pē ʻa e ʻilo, ka ke fakatupu ai ʻa e faʻa fakakaukau, ʻa e ngāue fakasevāniti, pea mo e ngāue ki he lelei ʻa hotau fonua ko Tonga, pea mo hotau kakai masiva. ʻI heʻemau ʻunuʻunu atu ke fai e fakafetaʻi ʻi he hokosia ʻe he Kolisi Kuini Sālote ʻa hono taʻu 100, ʻa hono senituli, ʻoku mau lotu ke hoko ʻa e taʻu 100 ka hoko mai, ke fakafonu ʻaki ia ʻa e loto vivili ke maʻu ai ʻa e ʻilo, pea mo e poto, ʻa ia ko e ʻapasia ʻOtua. Tāpuaki mai ki he puleako mo e kau faiako te nau tokoniʻi mo tataki ʻa e kau ako he loki ako ni. Tāpuaki mai ʻa e kau ako te nau ako heni. Tāpuaki mai ʻa e loki ako fakakomipiuta ni, ke hoko ʻa e loki ako ni ko e feituʻu ʻe fai ai ʻa e vivili ki he ʻilo, ka ko e meʻa tēpū ke maʻu ai ʻa e ʻapasia ʻOtua. ʻOku mau tekaki atu ʻa e loki ako ni ki hoʻo ngāue mo ho kolōlia, pea ki he kahaʻu ʻo e fānau ako fefine ʻe fou mai ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻamui ange. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Fineʻeiki Palesiteni Ako ʻi hono fakatapui ʻa e loki ako fakakomipiuta ko ia, pea maʻa e kalasi iiki ange mei he Form 1 ki he Form 4 ʻo e ʻApiako Kuini Sālote. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he Tokoni Palesiteni ʻo e Toʻu Ako Fakatuʻamelie ki he Ikuna, Mokosia Moʻeteika Niupalavu Kātoa, ke fakamolemole, ka ke fakataukei ki he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, pea ke fakafeʻao ke meʻa atu muʻa ʻo ʻaʻahi ki he loki komipiuta foʻou, pea maʻa e kalasi iiki ange ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakamolemole ʻa e Toʻu Ako Fakatuʻamelie ke mou kātaki ʻo fakafeʻao ʻi he tuʻo talitali ʻa e Taʻahine. ʻOku ou kole atu ki he DJ fakamolemole, taaʻi mai pē muʻa ha fasi, koeʻuhi kae meʻa atu ʻa e Fakaafe Fakalāngilangi. Kapau te mou vakai hake ki ʻolunga, ko e loki fika 2 pea mei toʻohema, ko e computer lab foʻou ia ʻa e ngaahi kalasi ki lalo, Form 1 pea mo e ki he Form 4. Ko e loki ako taupotu ki toʻohema ʻi heʻetau hanga atu, ko e loki komipiuta ia ʻa e senior classes. Ka naʻe fai ʻa e vakai ke hū pē ʻa e kiʻi taʻahine he Form 1, kuo kamata ke fakafeʻiloaki, pea ke introduce ʻa e ngāueʻaki ʻo e komipiuta mo e tekinolosia fakaonopooni. ʻOku ʻatā pē kau kolisi tutuku. Ko e taimi ke mou lava hake. ʻOsi e lipine ki he matapā, ke hū ki loto, ke meʻa ai e Taʻahine Fakalāngilangi, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Meʻa atu ki loto, pea hangē ko ia ko hono fakahoko mai mei heʻetau fakataukei. Ko ena ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni e fakataukei. Ka ko e loki eni ʻoku meʻa ai e Fakaafe Fakalāngilangi. Fakataukei ai ʻa Mokosia Kātoa. Pea ʻoku ʻi ai mai pea mo e Palesiteni Ako, Faifekau Toketā ʻUngatea Kata. Kae pehē foki ki he Puleako, Faifekau Sela Latailakepa. Kamata ke ʻa ia ko kinautolu pē ʻi ʻolunga he taimi ni. ʻI he ngaahi loki komipiuta kuo teuteuʻi fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteuʻi, ʻoku hangē ʻoku fakaloki pē ʻa e fanga kiʻi komipiuta takitaha pē. Fakaloki pē fanga kiʻi komipiuta ʻi hono kiʻi booth, pe ko hono kiʻi loki, ʻoku ʻi ai ʻi he loki. ʻI ai pē mo e ngaahi server ʻoku ngāueʻaki, hangē ko e fakamatala. Ko e fakataukei ʻa ena ʻoku pau te mou meʻa mai pē ki ai, ko Mokosia Kātoa. Kae kehe, ko e tuʻunga he taimi ni, ʻa e meʻa ʻa e fakafakalāngilangi ʻi he ngaahi komipiuta. Hangē ko ē naʻe fai ki ai e fakamatala, ko e ngaahi komipiuta ʻe 32, ngaahi server ai pē ʻe 32, ko e ngaahi nāunau fakakomipiuta ai pē ʻe 32 ʻoku ʻi ai. Hangē ko e koloa kuo fakakoloa ʻaki e toʻu ako ko eni ʻo e Fakatuʻamelie ki he Ikuna, ke nau hokohoko atu ʻa hono tauhi ʻo e loki komipiuta. Ngali ʻoku heka ki he sea e taha ngaahi komipiuta e Palesiteni Ako, Faifekau Matea, ke kiʻi fakaʻaliʻali pē ke anga ʻo e hono fakaʻaongaʻi he taimi ni. ʻOku mou meʻa mai heʻetau ngaahi ʻata, lava pē ke ke meʻa lelei mai ki ai. Ko e fakamatala atu he letiō, koeʻuhi pē ke tau ʻinasi ai. E faingamālie ko ia ʻo e houa ni, ʻoku ʻi loto pea mo e kau kolisi tutuku tokolahi, kau fakaafe ʻoku ʻi heni ʻi he polokalama pea mo e kātoanga ko eni. Ko e Palesiteni foki ʻo e, ko e faʻē ena ʻa e toʻu ako, ko Lātū Māvae. Tataki atu ai pē toʻu ako. Hangē pē ko ia kuo fakahokohoko atu ʻi he polokalama. Femeʻaʻaki ai pē e Taʻahine Pilinisesi pea mo kinautolu ʻoku fakataukei ʻi loto ʻi he loki komipiuta. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, hangē pē ko ia kuo tau lave ki ai. Mahino ʻaupito ʻoku fakaʻofoʻofa pea naʻe teuteu lelei. Pea kapau naʻa mou meʻa mai ki he ngaahi fakamatala ʻo e ngaahi fakamole fakapaʻanga naʻe fuesia ʻaki he toʻu ako, ko e ngaahi sēniti lelei ʻaupito, mahino ʻete fakafuofua, ko e ngaahi koloa lelei, ko e ngaahi nāunau lelei, ʻa ia ʻoku fai ʻaki hono fakanaunau ʻo e loki komipiuta ko eni ʻa e fānau ako ʻa e iiki, ʻa ia ko e Form 1 eni ki he Form 4. Hangē ko ia naʻe lave ki ai, ko e Form 2 International foki ʻoku maʻimoa ai ʻa e Taʻahine ko Princess Halaevalu Mataʻaho, ʻe kau he maʻimoa ʻi he loki komipiuta ko eni kuo fai ʻa hono tāpuakiʻi ʻi he ʻaho ni. ʻO ia, ʻoku velevela pē. Mahino pē ʻoku meʻa mai pē ki he ongo ʻo e ʻātakai ʻo e ʻapiako ko Kuini Sālote ʻi he ʻapiako ʻAlu. ʻA e ʻātakai ʻo e fiefia, pea mo e mavava, pea mo e maʻalali. ʻOku meʻa mai he ʻata ki he kau kolisi tutuku eni, ko e toʻu eni pē ʻa e Fakatuʻamelie ki he Ikuna, ʻoku nau fakaʻaongaʻi lelei pē ʻa e fiefia ʻi heni pē ia ʻi tuʻa pē, ʻi tuʻa pē ʻi lalo ʻi he fale. ʻA eni ko ē ʻoku fai ko ē ʻa hono fakanaunau fakakomipiuta, koeʻuhi ka toki lava e meʻa ʻe ʻaʻahi e taʻahine ia. Pea ʻe toki hoko atu pē ia kuo nau faingamālie pē ke nau toki ʻaʻahi kinautolu, pea mo faitā, pea mo e talanoa fiefia ʻi he ngāue kuo kakato, pea kuo fakaʻilongaʻi ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku hangē pē ko e lave, ko e ngaahi ʻaho pehē ni, kuo mole ongosia ia, kuo mole helaʻia ia, ko e fiefia pē ʻoku toe. Meʻa ai foki ʻa Lady Pele Tuihangana. Ka ko e houʻeiki kolisi tutuku ia, nau meʻa heni, ʻi he fakalāngilangi ʻo e kātoanga. Kau fakataha mo e kaungā kolisi tutuku ʻi he ngaahi tapa kotoa pē, ʻa hono fakafiefiaʻi ʻo e ngaahi makamaile ko eni. Kuo meʻa mai e taʻahine, lava e meʻa ʻaʻahi, ʻe meʻa mai ki hono meʻaʻanga, pea hoko atu leva e polokalama ia ʻi he toenga ko ia e polokalama ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Kei hoko atu pē ʻa hono ʻaʻahi ʻona ia ʻo e loki komipiuta. Ka kuo lava ʻa e meʻa ia ʻa e Taʻahine Fakafakalāngilangi ʻo e ʻaʻahi. Tau hoko atu kia Taufa. Tala mai ke hoko atu e fakataukei. Kuo tau e langi. Kae tuku muʻa ke toe fai atu ʻa e kole fiematamuʻa ni ke fakamolemole ʻa e feituʻu na ʻo momoi ange muʻa ʻa e kī ʻo e loki ako komipiuta foʻou pea maʻa e ngaahi kalasi iiki ange ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea mei he Form 1 ki he Form 4, ke fakamolemole, ka ke momoi ʻa e kī ki he fineʻeiki puleako lolotonga ʻo e kolisi, kuo ʻatā ke hoko atu ʻa e kumi maama ʻa e fanga tehina te nau muiaki mai. Tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole DJ. Toe taaʻi mai pē muʻa ha kiʻi fasi ʻe taha. Kae tuku muʻa ke kakato, pea ke lava lelei ʻa e ʻaʻahi ko ia ʻa e kau kolisi tutuku ki he loki fakakomipiuta, pea ka nau toki lava kotoa ki hotau tēniti, pea tuku muʻa ke hoko atu ʻa hono momoi he Taʻahine Fakafakalāngilangi ʻa e kī ʻo e loki ako komipiuta foʻou ki he fineʻeiki puleako ʻo e ako lolotonga. Mālō. ʻIo, ko e lolotonga ni ia ʻoku tau kau fakataha atu ʻi he kātoanga pea mo e fiefia ʻi he maʻalali ko eni ʻo e kakato e ngāue ʻi hono fakanaunau e loki komipiuta pea fakafoʻou mo e loki. Hangē pē ha loki komipiuta ko ē ʻi ha ʻunivēsiti ʻi tuʻapuleʻanga e loki ko eni kuo fakanaunau ʻe he Fakatuʻamelie ki he ikuna. Mālō, fakamālō lahi atu. Tuku muʻa ke tau hoko atu ki he polokalama ko ia naʻe ʻosi fakahoko atu. Fakamolemole, kaunanga ko eni ʻoku ne foaki ʻa e kī ki he Taʻahine Fakafakalāngilangi, kātaki ʻo lele atu ki he Taʻahine. Ko e kiʻi pikilau mo eni ʻe taha ʻo e kiʻi finemotuʻa kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ka kuo ne tō tau ʻi he hala fononga. Ko e kiʻi finemotuʻa ko Kaneisi Tovo Vaomotou. Pea ko hono kiʻi ʻuhiki eni ʻoku lele atu pea mo e kī ki he Taʻahine. Kātaki mou pasipasi mai. Pea ʻi hono foaki ko ia, ko e foaki e kī ki he pule. Pule ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Sela Latailakepa. Kuo foaki ke ngāueʻaki ʻi he Form 1 pea mo e Form 4, pea maʻa e ako lolotonga. Mālō ʻaupito. Te tau hoko atu ai pē ki he kiʻi polokalama fakameʻite ʻo e ʻaho. ʻE fai ia ʻe he toʻu ako ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna, kae hangē ko ia ko ʻeku lave kimuʻa, ko e fanga kiʻi ʻuhiki ai pē eni ʻo e finemātuʻa Kolisi Tutuku ko eni. Ko ia ʻi he taimi tatau pē, ʻoku fakahoko mai ʻa e, ʻoku ʻi ai ai pē ʻa e kiʻi ʻilo mokomoko ke fakahoko lolotonga ʻa e fakameʻite. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau fakameʻite, mou fakamolemole ʻo lava mai kimuʻa ni. Mālō. Ko e fakameʻite, ko e tauʻolunga tokolahi. Ko e toko fitu e kau tauʻolunga. Ko honau konga ki ʻolunga ʻoku lanu pulū mālohi pē. Nau sei maile, pea tekiteki. Tekiteki maile. Kātaki. Pea kahoa ʻaki pē fā. Pea toe konga loto ʻoku ʻi he maile pē. Teuteuʻi ʻaki ʻa e fā. Fakamolemole, tuku ange muʻa ʻa e ʻuluaki tā, ke meʻa mai ki ai ʻa e fakalāngilangi. Pea ko hono ua ʻo e tā, ʻoku ʻatā kapau te ke fie fakapale. Mālō ʻaupito. Pea nau taʻovala lōkehe. Ka ko ia ia ʻe hoko atu ki ai e fakameʻite. Hiki mo e ʻilo. Pea toki hoko atu leva ʻa e lea fakamālō. Pea mo e tutuku ko ia ʻo e kātoanga ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ko eni. Fakaʻofoʻofa, mou meʻa mai ki he fakaʻofoʻofa ʻo e teuteu. ʻA ia ko e ngaahi ouau kotoa ko eni, fakahoko kotoa pē ia mei he toʻu ako pē ko eni ʻo e fakatuʻamelie ki he ikuna. Aʻu ki honau fānau, nau fakakakato ai pē pea mo e fakameʻite ʻi he lolotonga ni, ko e Fakamolemole. ʻI he houa ko eni, he lolotonga ʻetau kei talitali ki he fasi pea mo e DJ. Fakamolemole atu pē Taʻahine. Ko e kiʻi toʻu ako foki ko eni kamata he taʻu kehekehe. Mei he 1985 ki he 1995 nai. Pea naʻa mau ʻosi pē mautolu ia ʻi he taʻu kehekehe, he lēvolo kehekehe, pea ʻoku mau kehekehe ai pē. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Lolotonga e talitali ki he DJ, ʻoku ou kole atu muʻa ʻo fakaafeʻi ʻa e puleako ko ia ʻo e Tupou High School ke fakamolemole. Kae lava mai muʻa ʻo tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni pea toki hoko atu ki he fakameʻite. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he fineʻeiki puleako pe ʻoku tonu mai muʻa ʻeku maʻu kia Lilio Fakavā, ʻoku ou kole fakamolemole. Ko e tā ko e ʻōfisa ako. Kuo fuoloa pē fokoutua ʻi muli, ʻoku ʻikai ke toe laveʻi ʻa e kau ngāue ʻa e siasi. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Lilio Fakavā, ka ko e faifekau, ke ne tāpuakiʻi ʻa e ʻilo ʻa e taʻahine, pea pehē foki kiate kitautolu ʻoku tau fakataha ni, kae toki hoko atu ki he fakameʻite. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai lauʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu hoʻo ʻAfio heni ʻo tataki e kātoanga fakafiefia ko eni. Fakalaumālie, fakalāngilangi mo kimautolu ni, fakafetaʻi atu hoʻo ʻofa. ʻOku mau hanga atu koeʻuhi ko e fakaneifua e ʻaho. Ka ʻilo e taʻahine pea mau lava ai mo kimautolu ke mau maʻu ai ha ivi ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē. Mau lotu mo kole e ngaahi mālohi ʻi he huafa ʻo Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tauʻolunga, ko e ʻū pē ʻo Sinaitakala. Fakamālō lahi ki he fineʻeiki faifekau. Ka kuo maau e DJ, tā mai leva. Mālō. Kolo fakaanga, tuku muʻa e kiʻi faingamālie fakaʻosi ko eni ke toe tā ai ʻa e fakameʻite ʻa e fanga pikilau ko eni. Pea ʻoku ʻatā ʻa e fakapale kau kolisi tutuku. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, manatuʻi ange ke faka-Kuini Sālote ʻa ʻetau māfana mo ʻetau fiefia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mou kātaki ʻo lava mai, kole atu Meleliku, tānaki ange ʻa e kiʻi sēniti maʻa e fanga pikilau. Mālō. Kolo fakaanga. Tā ko ē ʻoku kei maʻu pē he tuʻunga finemātuʻa ni. ʻa e molumalu pea mo e fakaʻapaʻapa. Pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko ʻenau ilifia kia Mele Taulanga heʻene tangutu, ʻoku nau mālualoi pē. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku nau kei talangofua. Faingamālie ko eni, tau hoko atu muʻa ki he polokalama, ko e lea fakamālō, ʻe fakahoko ia ʻe he faifekau ka ko e puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Sela Lupeongo Latailakepa. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele kuo fakatapui ke fai ai e tauhi ako mo e tauhi lotu ʻi he fonua kuo tauʻatāina ki he ako mo e lotu. Tapu atu ki he feituʻu na, Taʻahine Sinaitakala, ko e Kasahulu ʻo loto Kolomotuʻa, ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku laukau pea fiefia ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Tapu ki he fakataukei polokalama. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ne ʻosi aofaki, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha lea fakamālō ʻi he ʻaho tafitonga kuo fai ai ʻa e fakakoloa maʻimoa ako ʻa e feituʻu na, Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā ʻa e fonua. Māfana e loto ʻo e finemotuʻa ni ke fakafofonga e lea fakamālō, koeʻuhi ko e mālie ʻa e ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Teu pea talaki ʻa e senituli, mau lele mai ki he ʻapiako ni kuo loa ʻa hono talanoaʻi ange ʻa e poloseki ni. Fatufatu ʻi he taʻu lahi, pea fai ʻa hono okooko mo hono tokonaki, ʻo hangē ko e talanoa kuo fai, pea meʻa mei ai e feituʻu na, koeʻuhi kae fofola atu ʻa e ngāue kuo fai he toʻu ako fakatuʻamelie ki he ikuna. Ko e kuohili, ko hono fetuʻutaki, ko e lali. Kae ʻumaʻā e pōpao, ko e kalia. Ka ko e ʻaho ko eni, ko hono kalia, ko e tekinolosia. Ko hono founga fetuʻutaki, ko e lali ʻo onopooni, ko e ʻinitaneti. Pea ko e mālieʻanga e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e kiʻi louhiʻi nima naʻe filofilo, naʻe amo tuʻu ki he tuʻunga amo, ko ia eni kuo tongi ʻa e kalia tuha ke muʻa vaka ai e Taʻahine Pilinisesi ʻo fakafolau atu ki he senituli ua ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālie pea tangane ʻa e fakataulama ʻoku fai he feituʻu na, kae ʻumaʻā e faleʻi ʻoku fai ʻe he kau taki ʻo e toʻu ako ko eni. Ka tau ka fangafangahū ki ha potu tahi foʻou, pea tongi hono kalia, pea fakamangele, pea ngaohi ke tuha, ke maʻimoa ako ai ʻa e taʻahine. Pea ʻi he hū ʻa e Kolisi Kuini Sālote ke fengāueʻaki pea mo e ngaahi silapa ʻo tuʻapuleʻanga, ko e kalia kuo tongi ke fai ai ʻa e fetuʻutaki ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku tuha mo taau pea mo e tuʻunga e ako fakavahaʻapuleʻanga. ʻOku mau fakamālō loto hounga atu, koeʻuhi ko e kuohili naʻe sio fakatātā pē ʻa e ako komipiuta. Pea ka ʻi ai ha faingamālie ke ngāueʻaki ʻe he fānau ha komipiuta, naʻe ʻave pē ia maʻa e fānau lalahi. Ka ʻoku fakafetaʻi homau ngaahi loto, koeʻuhi ko e tonu ʻa e fakaʻutoʻuta ʻoku fai. Ko e kalia fakatekinolosia ē maʻa e senituli ua, pea ʻoku luva ia ki he maʻimoa ako ʻa e kiʻi taʻahine, kae ʻumaʻā e kau kolisi mui. Potupotu tatau ai ʻa e teu fefine ʻoku fai he Kolisi Kuini Sālote, pea ʻinasi e taha hono kotoa pē, ʻo ʻikai ha taha ʻe tuenoa ʻi he faingamālie ʻo e ako. Ko ia ʻoku mau fakamālō loto hounga atu. Lave monū, pea lau tāpuaki ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he toʻo fohe ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni, ke fakaʻilongaʻi ʻaki kuo tukuange ʻa e kalia, kae ʻumaʻā ʻōseni ʻoku folau atu ai he peau pulū ʻo e senituli, he hono ʻikai ʻoku matamatalelei ʻa e taʻataʻalo mai ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko eni, kuo mau ʻinasi ʻi he kuonga ʻo e onopooni. Taimi ʻoku ʻikai ke puli ia he finemotuʻa ni. Toʻu ako ko eni naʻa nau ʻosi pē mei he Kolisi Kuini Sālote, teʻeki ai ʻaupito, ʻaupito ke ala honau kiʻi louhiʻi nima ki ha komipiuta. Kae fakafetaʻi, pea ofo e moʻui ni ʻi he lava ke fakahoko fakaʻinitanesinolo mo fakatisitale ʻa e koniseti ʻi he vitiō kolo. Ka ʻoku moʻoni pē ʻa e tukuhua, mau fiefia pea lau monū, he ko e nāunau ia ʻo e ʻunga ʻoku feliliuaki pē ʻo tuha pea mo e kuonga. Taʻahine, ko e tukuhua naʻa ke fai hoʻo femeaʻaki ʻi ʻolunga ʻoku moʻoni ia. Hangē ko e lave kuo fai he palesiteni ako. Kae ʻiloange kuo tukuange atu ʻa e vaka ke folau atu ki moana. Pea ʻi ai ha ʻaho kuo mate ai e mīsini ʻa e vaka, ʻe fēfē ai ha fetuʻutaki? Ko e fale komipiuta ko ē, ko e taimi pē ko ē ʻoku mate ai e ʻuhila, hangē kuo mau fakapoʻupoʻuli ʻo ʻikai toe fai ha fetuʻutaki mo māmani. Tukuhua kuo ke fai taʻahine ʻoku moʻoni. ʻOku ou tui, ko e vitiō kolo hono hoko, ko ha senaleita, koeʻuhi ke poupouʻi ʻaki ʻa e ʻapi ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō loto hounga atu ʻi he ʻaho lelei ʻoku tau kau mo langi, ʻoku kei hōifua mai ʻa e ʻOtua ki he maʻimoa ako ʻoku fai mei he fale ʻo Tupou, ʻo fakalangilelei ʻa e ʻaho, pea mau holo kelekele ai ke tali koe ki he ʻAfio, ki he ʻOtua, kae ʻumaʻā ki he feituʻu na ʻi ha ngāue te mau fai. Fakamālō loto hounga atu, pea ka ʻi ai ha tōnounou ʻoku ou hūfanga he lotu, leveleva he kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Ke tau hoko atu ki he himi tuku. ʻE lau atu ia ʻe Kathy Vakaʻuta Mafi, ko e fakafofonga Kolisi Tuku pea mei Hauaiʻi. Pea ka hili ʻa e himi tuku, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e faifekau ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Mōsese Halaʻofia, ke fakamolemole kae fakahoko ʻa e lotu tuku pea mo e kelesi. Pea ka hili ʻa e kelesi, pea fakamolemole ke tau hoko atu ai pē ki he fasi fakafonua. Mālō ʻaupito. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. 477 ʻo e himi, 477, mou kātaki hake ki ʻolunga. ʻE ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻEku ngaahi fiefia ʻoku vovo pē ko ia, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻIo, ka faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Te te nofo mahuhē, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Meʻa pē ʻi ʻolunga ke tau fai ai kelesi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu hono kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatuʻamelie ki he ikuna. Tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Fakafetaʻi. Mou kātaki ʻo lava mai ke fakafeʻao ki he taʻahine fakalāngilangi. Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e kātoanga kuo tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni mei he ʻapiako, ʻapi ko Kuini Sālote, ʻapiako ʻo e Ako ʻAlu. ʻOku fakahoko atu ai e kātoanga ko eni, ka ko hono tāpuakiʻi ʻo e loki komipiuta maʻa e fānau iiki Form 1 ki he Form 4 ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e taʻahine fakalāngilangi, Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisesi Sinaitakala Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho. Ko ʻene meʻa atu, ʻoku ou kei fakataukei pē foki ki ai, Mokosia Kātoa, pea mo e, ʻa ia ko e tokoni palesiteni foki ʻa e toʻu ako. Kae ʻumaʻā foki ʻa e palesiteni ʻo e toʻu ako, ko ʻAtu Mafileʻo Tuʻipulotu. Pea mo e kau kolisi tutuku. Toenga e kolisi tutuku ʻo e toʻu ko eni ʻa e fakatuʻamelie ki he ikuna. ʻOku ou laveʻi ʻoku meʻa mai e taʻahine pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Tui foki ʻoku nau lolotonga ako. ʻA ia ko ʻene meʻa mai pē mei heʻene kalasi ki he kātoanga, ko e toe meʻa ia ke meʻa ki he loki. Naʻa ʻoku kei fakataukei atu pē ai ʻa Mokosia Kātoa, meʻa atu ai pē mo e taʻahine pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, ke toe meʻa e kiʻi taʻahine, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, ki he loki ʻe maʻimoa ai ʻi he komipiuta. ʻA ia ko hono, tau pehē pē ko hono hopoki ai pē ia ʻo e ngaahi komipiuta meʻa atu, ʻi meʻa atu ai ki loto, ki he loki komipiuta ko eni kuo ʻosi fakanaunau, ʻe toki ʻosi atu ʻa hono tāpuakiʻi mo hono fakatapui. Pea kuo meʻa ai e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Tulutulu Mafua ʻo Palasi, ko e Taʻahine Pilinisesi ko Halaevalu Mataʻaho. Meʻa atu ki loto, ʻe meʻa ki he ngaahi komipiuta, ki he fokotuʻutuʻu ʻo e loki komipiuta ko eni kuo tau kau fakataha ʻi hono maʻalali ʻi he ʻaho ni. Tau kei muimui ai pē ai pea mo e kau kolisi tutuku, hangē ko ʻenau lave ki ai, ko e taki ko ia mei he toʻu ko eni, ʻoku ʻi ai maʻu pē e faiako ʻo e toʻu ako kotoa pē mo hono puleako, ʻoku nau kei toʻu fakataha pē. Neongo pē ʻoku ʻi ai honau ngaahi toʻu, ka ʻoku nau kei toʻu fakataha pē, koeʻuhi ko hono kei fakaʻilongaʻi kinautolu ke kei hoko pē ko e tauhi. ʻOku lau pē ki ai ko e tauhi ʻo e toʻu ko eni, ko Lātū Feʻofaki Māvae. Ko e tauhi ia ʻo e toʻu ako ko eni, ko e toʻu ko eni ʻo e Fakatuʻamelie ki he Ikuna. ʻA eni ʻoku tau kau ai ʻi he lolotonga ni, kau fakataha atu ʻi he kātoanga. Pea mo e hokohoko atu ai pē ʻo e anga ko ia ʻetau fakahoko fatongia atu mei he ʻapiako, ʻapi ko Kuini Sālote. ʻApiako, tau fononga fakataha ai ʻi he kātoanga ʻo e lolotonga ni. ʻOkei, kuo kakato e polokalama foki ia ʻi heni, ka ʻoku toe hoko atu e konga makehe ia e polokalama. ʻOku tau kei muimui atu ai pē ai, kapau mou kei muimui mai heʻetau Facebook mo ʻetau YouTube, ʻi he ʻata. Mou meʻa mai pē ki he meʻa atu ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, ke ne meʻa tonu ki he ki he kātoanga ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku faingamālie ia ʻa e anga ko ē ʻetau kau fakataha atu ʻi he lolotonga ni. Ko ia, ʻoku fakahoko ai pē pea mo e tā ʻo e toʻu ʻi he lolotonga ni, pea tau kau fakataha atu ai. Faingamālie ʻoku tau fononga mo e polokalama fakamafola ʻo e hoʻatā ni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai foki e faingamālie ʻoku ʻi heni mo e kau kolisi tutuku, pea mo kinautolu mei he ngaahi fonua ʻi muli, ʻe tataki mai e polokalama ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. ʻOange kiʻi faingamālie ko eni ke kiʻi talatalanoa atu ai e Faifekau Valamotu Palu mei ʻAositelēlia ʻi heni he kātoanga, pea mo e ngaahi maʻalali ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Mālō e lelei, ko au Valamotu Palu, ko e faifekau ʻa e Kolisi Tutuku pea mei Senē, ʻAositelēlia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau hoko mai ki he uike ʻo e fakafetaʻi, ʻo e fakahōifua pea mo e tukupā. Ko e laumālie ʻo e fiefia ʻo tatau pē ʻa e laumālie pea mo tuʻa ʻi he kātoanga fiefia ʻa e kau ako tutuku ʻa e Fakatuʻamelie ki he Ikuna. Ke huufi ai e lap computer ʻi he kolisi lolotonga maʻa e fānau iiki ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku mau fiefia ai mo e kotoa e kau kolisi tutuku kotoa pē. Ko e faingamālie kuo mau mamata ki he fakalakalaka ʻo e fai ʻo e ngāue pea mo e ako mei he ʻapiako tupuʻa ʻo e lotu pea mo e fonua. Ko ia ʻoku ʻi ai e māfana pea mo e fiefia lahi ke mau kau he fiefia ʻo e ʻaho ni mo e hiki pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e tāpuaki. Mālō ʻaupito Faifekau Valamotu Palu, pea fakafiefia ʻaupito hoʻomou tūʻuta mai ki he kātoanga senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote pea mo e taʻu 100. Ka ko e fale komipiuta ko eni ʻaho ni ko e toʻu ako ia ʻo e Fakatuʻamelie ki he Ikuna naʻa nau tokoni mai. Ko e komipiuta ʻe 32, ko e projector, pea pehē foki ki he air condition, kuo ʻosi fakanaunau, pea mo e komipiuta ʻe 32, ke kamata ʻaki, ka ko e hangē ko e lea ko ē ʻa e puleako, ne fakaʻamu ke toe ʻi ai ha generator, ke tokoni kapau ʻe ʻofa e ʻuhila ha ngaahi ʻaho pea ngaahi taimi, ʻe lava leva ke ngāueʻaki pē ke moʻui pē he. Ka ʻoku tau tui pehē pē ʻe ʻi ai pē ngaahi tokoni. Ka ko mou lava mei ʻAositelēlia, ʻe lava ke ke tuku mai hoʻomou ngaahi tokoni ko ē mei ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito, hangē pē ko e tala ʻo e kātoanga ko eni, naʻe ʻosi fai pē ʻa e fiefia ʻa ʻAositelēlia ʻi he taimi naʻe fakakoloa ai he meʻa ange ʻa e Taʻahine Kuini ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻo mau kātoangaʻi ʻa e taʻu 99 ʻo e ako. Pea foaki ai e ʻofa ʻa e Kolisi Tutuku. Ka ko e lava mai ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fiefia mavahe ia, pea hangē ko e lau, ʻe kehe pē ʻa e taʻu kuo ʻosi, ʻe kehe pē ʻa e taʻu ni mo hono kātoanga. Ka ʻoku kei fiefia pē ʻa ʻAositelēlia. Ko e tokoni ia hangē ko e lau, ko e meʻa pē ke fai. Ka ko e meʻa pē hokohoko atu ke fai. Ka ko ʻemau ʻi heni, ko e koloa pea mo e tāpuaki. ʻOku ou tui pē ʻoku fiefia e Kolisi Tutuku kotoa pē mei ʻAmelika, ʻo aʻu foki Pilitānia, pea pehē foki ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila, mo e Pasifiki kātoa, ē. Fakafiefia ʻaupito ʻenau lava mai. Ka ʻoku ou tui pē, ko e hā ha ngaahi meʻa makehe ʻoku ke vakai ai, ʻoku teʻeki ke aʻu fakatekinolosia ki ai e fānau ako? Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ou tui ʻoku fakaongo mai pē he puleako pea mo e palesiteni ako ʻa e ngaahi fiemaʻu pea mo e ngaahi fakaʻamu. Pea ʻoku ou tui ko hono taimi totonu pē ke vakai ki ai e ngaahi Kolisi Tutuku kotoa, ko e hā ha tokoni mo ha ʻofa te nau fai ʻi lotolotonga ʻemau ʻi heni pea mo e foki ki muli. Talamonū atu kiate koe Faifekau Valamotu Palu ʻi he lava mai ki he kātoanga, pea pehē foki ki he kau kātoanga mo e kau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku ou fakamālō atu, pea ʻoku ou tui pē mo e talamonū kiate kimoutolu ʻi he kātoanga fiefia. Mālō ʻaupito, ko au Siaosi Pele, te tau foki ai kia Melielau. ʻIo, mālō ʻaupito, pea ko e hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. ʻIo, mālō ʻaupito, pea ʻoku hangē pē ʻoku mou meʻa ki ai, ʻi ai e ngaahi faingamālie lelei, tau kau fakataha ʻi he maʻalali, pea mo e kātoanga, ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Moutolu ko ena ʻoku kei muimui mai pē heʻetau Facebook pea mo ʻetau YouTube, ko e ngaahi ʻata fiefia ena ʻoku kei vela ai pē, pea mo māfana ai ʻa e toʻu ko eni, ke tautautefito pē ki he toʻu ko eni, ʻa eni ʻo e Fakatuʻamelie ki he Ikuna, ʻa eni ia ko e ngāue kuo lava, pea kuo toe fakakoloa ʻaki kinautolu ʻa e toe fatongia ʻoku toe kiʻi ope atu mei heʻenau teuteu ko eni naʻe fakahoko. Ka ko ia, ko e faingamālie ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he lolotonga ni. Fakamālō lahi atu kia kimoutolu ʻoku tau kei feʻao mai ʻi he polokalama pea mo e kātoanga ʻoku ʻi heni, pea mo e faingamālie ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kae kehe, ka ko e kātoanga ia mo e fiefia ʻe hokohoko atu pē, ka te tau tatau atu ai pē tautolu mei heni, mei he ʻapiako ʻalu ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo e kātoanga ʻo e hoʻatā ni, fai fatongia atu mei heni heʻetau faitā, Alexander Takafua, pehē foki ʻa Mesake Fahamokioa, Tupou Lea, ʻo Fuatalevu Tuʻifua, ko au Melielau Manu. Tau tatau atu hē mei he Kolisi Kuini Sālote, polokalama kātoanga ʻo e hoʻatā ni, ka mou meʻa ā.